Wëllkomm an der mëttlerweil eelefter Folg. Ups, Schwäert. Oh, merci, gëss mer Schwäert. Nee, kréien ech zeréck. Lo nicht. Ja. Ah, ja. Maja, a leider si mer lo just zu zwee. De Charel wäert iech lo erklären, firwat. Majo, de Joé, deen, wéi der vläicht an der leschter Folg matkritt hutt, deen huet Problemer mat sengem Mikro. An anere Wierder, mat sengem Windows-Computer. Ja, dat och. Dat souwisou. Mee jo, dofir, hie konnt dunn d'lescht Folg jo och scho net matschwätzen, huet jo ëmmer am Chat geschriwwen. An hie kuckt elo fir sech sou séier wéi méiglech en neie Mikro kafen ze goen, datt dat och da funktionéiert. An jo, just an där Zäit maache mir dann eben e puer Folgen, wäerten der net vill sinn, zwou, dräi oder sou, maache mer e puer Folgen, wou mer ouni de Joé spillen, fir datt dat awer weidergeet. A bis, jo, bis dohin e puer Folgen, da wäert de Joé erëm matmaache kënnen an da wäert der och erëm de Joé genéisse kënnen. Sou, an elo hu mer scheinbar grad alles geernt. Da kéinte mer och scho Brout man. Ja, an da kënne mer och mol en Tiergehege man. Ja, ech setze mol iwwerall Fakelen hei ronderëm. Dass et net ze däischter gëtt an der Nuecht. Genau. Dat hunn ech ni gär. Charel ass net gär am Däischteren. Du muss net wann d'Creeper ronderëm lafen. Ja, dat hu mer jo an deene leschte Folge genuch gesinn. Ja, dat hate mer scho e puer mol. Wow, mir kënnen iwwer ee Stack hei uplanzen op eiser Plantage. En vrai? Geet nach net duer fir déi ganz ze planzen. Ach, dat ass net schlëmm. Oder? Nee. Bal, bal déi ganz Plantage ass jo och scho mol net schlecht. Sou, ech mengen da baue mer elo d'Tiergehege. Dat baue mer awer net hei hannendrun, well ech fannen déi Fläch ass elo net esou gutt. Mir kéinte vläicht beim Haus méi no erëm bauen iergendwou. Ech kucke mol. Beim Waasser vläicht iergendwou an der Géigend. Jo, oder dat och vläicht. Mol kucken. Mä wat hu mer nach vun vun Holz an sou? Net ganz vill, he? Hues du nach Drot? Jo, ech hunn nach 4. Ah, dat bréngt eis net. Hues du Holz? Nee. Holz ass de grousse Mangel hei bei eis. Ja, obwuel mer eigentlech voll am Bësch sidelen. Ech hunn es hei zwar nach e bë. Oh! Ech meng mir brauchen déi Geheger eigentlech net esou grouss ze maachen, mir brauche just 3 oder 4 Schwéin gläichzäiteg. Wa mer da, ja mee wa mer da spéider mol d'Stad ausbauen, da kënne mer jo do enker méi grouss Gehege bauen, beispillsweis all Haus kritt säin Ding. Dat muss mer da kucken, wéi mer dat maachen, mee ech menge fir déi 3 Leit hei ze ernäre brauche mer näischt. Mir kucken einfach mol wéi vill wéi vill Schwäin mer do fannen. Jo, kënnen och mar. An da wou mer der genuch fannen, dann. Ech gi mol e bëssen Holz. Mir gi mol all déi sichen déi mer fannen an dann hu mer mol, si mer scho gutt equipéiert. Sou, muss mer hei da puer Sticke verdeelen. Also meng Saach fir souvill Drot ze man. Oh ech gesinn ech hu meng Holz äh meng Beem Saplings iergendwou vergiess. Hm elo waarde ech fir neier. Ass well ass och e bësse blöd wann d'Beem net kënnen no nowuessen. Ja dat war eng schéi Landschaft hei. Ja. Sinn der nach an der Këscht? Äh jo, ech mengen ech hat der puer dragesat. Ma dann huelen ech déi mol mat, dann kann ech och puer nei Beem uplanzen. Hues du dann eng eng Dier fir an d'Gehege? Ah ech man déi herno, ech brauch elo mol Holz. Stëmmt hei war. Wéi mécht een eng Dier scho méi? Ma d'nämmlecht wéi normale Zaun, just an der Mëtt kommen zwee Holzstécker. Ah hunn ech elo net méi. Da mëss du déi. Ja. Da gi mer mol einfach kucken. Waart, ech kommen och mat dann. Ah, hei ass leeft schon e Schwäin bei mir. Ja, ja, ech kommen. Wou ass en? Waart, ech hunn e bësse Weizen, dann kann ech en blocken. Ja, kënnt mer no. Ok, super. Sinn der vill do? Ja, hei ass nach en zweet. Uh, maache mer mol e Gehege, wat? Oh, waart, gëtt zwar elo Nuecht, ech kommen elo emol zréck. Well mer scho sou gutt Erfahrunge mat de Creepere gemaach hunn. Ja, eben. Äh, lo hunn ech och nach grad. Schwäin, Schwäin, Schwäin. Hei, ja, gutt. E bëssen Dirt doheem vergiess. Sou, ja komm hei. Léift Schwäin, komm mat. Ja. Voilà, komm elo ass och scho genuch. Hannert dem Haus ass et. Ok, puer Fakele wier net schlecht, mee ech hunn awer keng méi. Ähm. Oh, dat war mol méi héich, ne? Op der, op der. Wat ech ech kann dat mal man. Waart, ech man. Sou, ech hunn erëm 48 gemaach. Sou. Ech giff, ech hunn grad méi déif gebaut elo grad. Sou, ne mech hat awer elo méi héich. Ech fannen et besser, wann se net esou. Sorry, ech wosst dat net. Ah komm man, komm man méi déif, dat gesäit, ech fannen dann ass sinn se sou méi no bei mir, dat fannen ech méi cool. Ja mee sou fannen ech hunn se eng besser Siicht iwwert mir. An sou sinn se méi no bei mir. Oh mäi Gott. Mir kënnen hinnen och. Ups, ech sinn an d'Tür gefall. Toll, wéi kommen se hei erëm raus? Ah, ech man elo driwwer zou. Nee, Ze spéit. Merci, du spills immens kollektiv. Ja, pardon. Ech man kënnt direkt net méi virkommen, ech hat. Oh non, déi Kas, ech gesinn näischt. Ups. Ech hunn d'Lach awer och opgemaach. Ja, hues de dat. Hä? So. Eieieiei. Ui, ui.